gente, a las cascadas de Palomaría. Ya vamos en el camino. Un videito más de Luis por ahí. Y vamos a ver qué tal están. Madrugamos para agarrar las olas porque se llena. Y más en fin de semana. Pero al que madruga, Dios le ayuda. Vámonos. Pues raza, ya casi llegamos, nada más que sí está muy confuso el camino. Un camino te lleva por un lado y luego sales al otro lado del río y ya no hay pase, tienes que cruzarte al otro lado para seguir el camino. Pero aquí vamos, ya me llegamos. A ver si no nos caemos ahorita en el agua. Pues gente, ya llegamos a la primera cascada. Disfrútenla tanto como yo la voy a disfrutar. ¿Y qué creen? Valió la pena la madrugada. Están totalmente solas para mí. Disfrútenla y bienvenidos a Palomaría. ¿Por dónde vamos? Voy subiendo, gente. Subiendo a segunda cascada. Pues esta es la segunda cascada de Palomaría. El agua está bien fría y vamos a darle a disfrutarla. Váyanme, vengan.
No mames, qué bonito está este lugar. El agua está, pero para revivir muertos. Pero yo no estoy muerto porque no estoy duro. Pero miren este ojo de agua azul, qué chingón. Mírenlo. Esto es vida, muchachos, esto es vida.
Ok chicos, pues esto fue Luis Do, el Palo María. Espero y disfruten este video, a mí me encantó. Estas son las primeras 2 cascadas que son las más chingonas, pero me acaban de decir unos chavos que acaban de pasar que hay como 12 más. Entonces dije, y yo ni al caso. Entonces este video, voy a hacer otro video de este mismo lugar, pero me voy a ir a las cascadas que me hicieron falta. Por lo pronto disfruten esto, que es lo más accesible, y no está tan accesible, pero es lo más pronto y es lo más bonito. Esperen mis videos de Oaxaca. Yo me voy el 18, voy a hacer parada en Monterrey, DF y Oaxaca. En Oaxaca vamos a estar un par de días ahí y vamos a disfrutar esos videos también. Denle mucho amor a este video y nos vemos en el próximo video.